Le notaire referma le dossier d'un geste sec, comme s'il scellait un tombeau. $1, mademoiselle Dupont. C'est tout ce que votre tante Isabelle vous lègue. Symbolique, n'est-ce pas? Dans la salle aux lambris sombres de l'étude madrilène, un silence de plomb s'abattit, plus lourd que l'air étouffant de cette fin d'été andalou. Louise sentit son cœur se figer, ses doigts crispés sur le bord de la table en acajou, tandis que les regards de la famille, ses cousins distants, ses oncles aux mines pincées se tournaient vers elle comme des lames aiguisées. L'avocat, un homme bedonnant aux lunettes cerclées d'or, inséra une clé USB dans l'ordinateur avec une hésitation palpable. Il y a un message vidéo. De la main de votre tante elle-même. Elle insistait pour que ce soit vu ici. En présence de tous. L'écran s'alluma, projetant une lueur bleutée sur les visages tendus. Et là, surgit le fantôme d'Isabelle, une femme d'une 60aine d'années. Les cheveux gris acier coupés courts. Les yeux d'un bleu perçant qui n'avait rien perdu de sa fougue. Assise dans son appartement barcelonais, face à la mer, elle souriait un sourire à la fois tendre et rebelle, comme ceux des héroïnes de Colette. Ma chère Louise, commença-t-elle d'une voix rauque, teintée de cet accent catalan chantant qui masquait tant de secrets. Si tu regardes ceci, c'est que je suis partie. Et ce $. Ah! Ce $. Ce n'est pas une insulte, ma nièce. C'est une déclaration. Pour chaque fois où j'ai dû me taire. Pour chaque amour que j'ai enfoui dans l'ombre des armoires normandes de ma jeunesse. Tu es lesbienne? Louise. Comme moi. Et ce $. Est le prix de notre liberté, 1 centime pour chaque larme versée en silence. Un hoquet collectif traversa la pièce. L'oncle Henri. Le frère aîné d'Isabelle. Blêmi. Sa canne claquant contre le sol. Qu'est-ce que c'est que ces sornettes, murmura-t-il. Mais sa voix se brisa. Louise. Elle. Restait figée. Les larmes brûlantes sur ses joues. Elle n'avait jamais parlé de Chloé à quiconque dans la famille. Comment sa tante? Cette recluse excentrique qu'elle visitait à peine 2 fois l'an. Avait-elle su? Le regard d'Isabelle sur l'écran s'intensifia. Comme si elle pouvait transpercer le temps. Louise. Mon amour caché. Tu portes en toi la même flamme que j'ai étouffée pendant des décennies. Souviens-toi de cette lettre que je t'ai envoyée? Enfant. Avec la photo de 2 femmes enlacées sur la Costa Brava. Ce n'était pas un hasard. J'ai aimé. J'ai souffert. J'ai fui. Et toi? Tu vivras pour nous deux. La vidéo s'acheva sur un éclat de rire, un rire franc. Libérateur. Qui résonna dans la salle comme un défi lancé à l'hypocrisie familiale. Le notaire tout sauta. Mal à l'aise. Le reste du testament. Eh bien? La majeure partie va à une association pour les droits des femmes. Et à une certaine Chloé Moreau. 50 000 €. Les murmures enflèrent en un bourdonnement furieux. Chloé? L'inconnue? Louise sentit le sol se dérober sous elle. Sa tante n'avait jamais rencontré Chloé. Ou si? Les souvenirs affluaient, ces appels nocturnes d'Isabelle. Ces questions anodines sur sa vie amoureuse. Ces regards complices lors de leur rare dîner à Barcelone. Tout prenait sens. Maintenant? Dans cette lumière crue et impitoyable. Dehors? Madrid étouffait sous un soleil implacable. Mais Louise avait froid. Un froid qui remontait des abysses de son âme. Elle se leva d'un bond, renversant sa chaise, et quitta la pièce sans un mot, ignorant les protestations de sa cousine Béatrice. C'est une farce.
Une honte sur la famille, cria quelqu'un dans son dos. Mais Louise courait déjà vers la gare. Le dollar symbolique froissé dans sa poche. Et le poids d'un legs invisible sur les épaules. Vers Barcelone? Vers Chloé. Vers la vérité que sa tante avait osé murmurer depuis l'au-delà. Le train filait à travers les paysages arides de Castille. Ces plaines infinies qui semblaient refléter le vide en elle. Louise. 28 ans. Professeure d'histoire de l'art à l'université de Barcelone. Avait toujours su qu'elle était différente. Fille d'un père français expatrié et d'une mère catalane traditionnaliste. Elle avait grandi entre deux mondes, les quartiers chics de Sarrià. Imprégnés de l'arôme des churros et des processions de la Semaine Sainte. Et les escapades secrètes à Paris. Où sa grand-mère lui chuchotait des contes de fées revisités avec des princesses aimant les princesses. Mais l'amour? L'amour était un terrain miné. À 22 ans, lors d'une expo à la Fundació Joan Miró, elle avait croisé Chloé, une Française de 32 ans, restauratrice de tableaux, aux cheveux châtains cascadant comme une cascade automnale, aux yeux verts qui semblaient lire jusqu'au fond de l'âme. Elle s'était aimée d'un coup, comme dans ces romans de Marguerite Duras que Louise dévorait en cachette. Des nuits volées sur la plage de la Barceloneta, des baisers salés par la mer, des promesses murmurées sous les étoiles. Chloé, avec son accent parisien chantant et son rire qui faisait danser les ombres, avait été son ancre. Tu es ma Sagrada Familia? Louise, lui disait-elle, en effleurant du bout des doigts les courbes de son corps olive, marqué par l'héritage méditerranéen. Mais la famille? Un mur infranchissable. Les dîners dominicaux chez les parents? À Madrid? Étaient des chants de mine, questions sur le fiancé? Regard en coin sur ses jeans slim et ses chemisiers trop ajustés. Louise avait eu. Enfoui. Comme sa tante l'avait fait avant elle. À Barcelone, la ville l'accueillit avec sa frénésie habituelle, le bruit des castellers s'entraînant dans les ruelles. L'odeur des paellas fumantes des Ramblas. Louise est là un taxi. Direction le quartier gothique, où Chloé tenait son atelier dans une ancienne chapelle désaffectée. Son cœur battait la chamade. 50 000 euros? Pour Chloé? Était-ce une reconnaissance posthume? Ou une bombe à retardement? Elle gravit les escaliers en pierre usée. Poussa la porte grinçante. L'atelier était un chaos organisé, toile tendue. Peau de pigments ocre et azur. L'odeur de térébenthine mêlée à celle du café fraîchement moulu. Chloé, appela-t-elle d'une voix tremblante. Pas de réponse. Seulement un mot griffonné sur la table, parti pour Paris. Appel urgent de ma sœur. Reviens vite. Je t'aime. C'est. Louise s'effondra sur une chaise. Les sanglots la secouant comme une tempête. Paris. Toujours Paris. Cette ville lumière qui attirait Chloé comme un aimant. Rappelant ses racines. Ses doutes enfouis. Était-ce le début de la fin? Le legs d'Isabelle n'était-il qu'un mirage cruel? Illuminant un amour déjà fissuré? Les jours suivants furent un tourbillon de douleur. Louise erra dans Barcelone comme un fantôme, visitant les lieux hantés par leur histoire. Le parc Güell, où elle s'était embrassée pour la première fois. Sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, la Rambla del Raval, où Chloé lui avait offert une rose rouge sang, symbole de leur passion interdite. Elle appela sa tante trop tard. Bien sûr mais relut ses lettres. Ces missives jaunies arrivaient comme des bouées dans les moments de doute. L'amour vrai ne se conjugue pas au passé. Ma petite, écrivait Isabelle. Il est un présent perpétuel? Même dans l'exil. Un soir, alors que la pluie martelait les vitraux de la chapelle atelier, le téléphone sonna. Chloé.
Louise. Mon amour. Je rentre. Il faut qu'on parle. De tout. Sa voix était brisée, chargée d'une urgence que Louise ne lui connaissait pas. Le lendemain, l'aéroport d'El Prat crachait les voyageurs sous un ciel plombé. Chloé émergea de la foule, valise à la main. Plus pâle que d'habitude, ses yeux verts voilés par l'épuisement. Elle s'enlacèrent sans un mot. Là, au milieu du hall bondé, indifférente au regard curieux. Ton héritage. Ta tante. C'est dingue, murmura Chloé contre son oreille. Mais il y a plus. Ma sœur m'a tout dit. Sur Isabelle. Sur nous. De retour à l'appartement de Louise. Niché dans le borne. Avec vue sur les flèches gothiques. Les mots jaillirent comme un torrent. Chloé raconta, à Paris. Sa sœur aînée, une avocate rigide, avait reçu une lettre d'Isabelle. Une confession. La vieille dame, lors d'un voyage en France 20 ans plus tôt, avait croisé la route de la mère de Chloé, une amie d'enfance. Une amante refoulée. Elle s'aimait. Louise. Secrètement. Pendant des années. Des week-ends volés à Deauville. Des lettres cachées dans des tiroirs. Quand ma mère est morte, Isabelle a juré de veiller sur moi. Sans jamais le dire. Et toi? Elle t'a choisi parce que tu étais son reflet. Sa nièce? Libre là où elle avait capitulé. Louise écouta. Le cœur serré. La trahison n'était pas dans l'argent, mais dans le silence, ce silence familial qui avait étouffé tant de voix. Et ce dollar? Pour moi, demanda-t-elle. La voix étranglée. Chloé sourit tristement. Pour te rappeler que l'amour ne s'achète pas. Ils se conquièrent. Dollar par dollar de courage. Elles firent l'amour cette nuit-là. Lentement. Comme pour sceller un pacte. Les corps entrelacés sur les draps froissés. La peau de Chloé pâle contre l'olive de Louise. Leur souffle se mêlant en un rythme ancien. Je ne te lâcherai pas, murmura Chloé. Ses lèvres effleurant la nuque de Louise. Pas pour Paris. Pas pour la famille. Pas pour le monde. Mais le répit fut bref. La famille de Louise, outrée par le testament, frappa à la porte 2 jours plus tard. L'oncle Henri en tête, flanqué de Béatrice et d'un prêtre distant, cousin éloigné. C'est une abomination. Ta tante était folle. Possédée par le démon, tonna Henri. Sa canne pointée comme une épée. Louise. Chloé à ses côtés. Sentit la rage monter. Folle? Elle était courageuse. Plus que vous tous réunis. Avec vos vies de mensonges et de conventions étouffantes. Les mots volèrent. Acides. Révélant les failles, les amours adultères de Béatrice. Les dettes cachées d'Henri. Le prêtre. Mal à l'aise. Murmura des prières. Mais Chloé. D'une voix ferme. L'interrompit, Dieu n'est pas du côté des hypocrites. Mon père. Il est dans l'amour vrai. Quel qu'il soit. La confrontation culmina en un hurlement, Béatrice. Blessée. Cracha, tu nous trahis pour cette Française. Pour un caprice. Et là. Le coup de grâce, elle révéla avoir fouillé l'appartement d'Isabelle après l'enterrement. Trouvé des photos. Des lettres. Ta tante n'était qu'une perverse. Et toi? Tu suis ses traces. Louise. Le visage en feu. Claqua la porte au nez de la famille. Le verrou tournant comme une sentence. Seule. Avec Chloé. Elle s'effondra en larmes.
Ils me haïssent. Pour qui je suis. Chloé la serra fort. Non. Pour qui ils ne sont pas. Libres. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur. Louise. Suspendue de son poste à l'université, pour raisons personnelles? Avait-on murmuré dans les couloirs? Passait ses journées à trier les affaires d'Isabelle. L'appartement de la vieille dame, perché sur les hauteurs de Gracia, était un sanctuaire de souvenirs, des livres jaunis de Simone de Beauvoir, des vinyles de Édith Piaf rayés par l'usure, des carnets intimes où les mots dansaient comme des flammes. J'ai aimé Marguerite à 19 ans. Dans les ruelles de Montmartre. Ses lèvres étaient du vin rouge. Son corps un poème interdit. Louise lisait à voix haute pour Chloé, qui l'écoutait lover contre elle sur le canapé usé. Une bouteille de Rioja à portée de main. Ta tante était une poétesse maudite, dit Chloé un soir, en caressant les cheveux noirs de Louise. Comme nous. Elle riait. Parfois. Pour chasser les ombres. Mais la nuit. Les doutes revenaient. Serpent venimeux. Chloé parlait moins de Paris. Mais ses silences étaient éloquents. Sa sœur, cette avocate aux principes inflexibles, l'avait suppliée de rentrer à la raison, de quitter cette folie espagnole. Tu es une Moreau? Pas une gitane de Barcelone, avait-elle lancé au téléphone. Chloé raccrochait, les poings serrés. Mais Louise voyait les fissures, un appel manqué. Un regard perdu vers la fenêtre. Pourtant, l'amour les soudait. Elles arpentaient Barcelone comme des amantes de romans noirs, main dans la main malgré les œillades. Un après-midi. Au marché de la Boqueria, Chloé acheta des figues mûres et du jambon ibérique. Et elles pique-niquèrent sur les remparts du château de Montjuic, dominant la ville tentaculaire. Regarde. Louise, la mer. Les tours. Le chaos. C'est nous. Louise mordit dans une figue. Le jus sucré coulant sur son menton. Et Chloé l'essuya d'un baiser. Promets-moi qu'on restera ici. Ensemble. Chloé promit. Ses yeux verts comme la Méditerranée en furie. Mais le destin, ce farceur cruel à la manière de Zola, avait d'autres plans. Une lettre arriva un matin pluvieux. Cachetée de cire rouge, l'invitation au mariage de Béatrice. Pour laver l'honneur familial, y lisait-on. Et en post-scriptum, apporte le $. Prouve que tu n'es pas comme elle. Louise froissa le papier. Le cœur au bord des lèvres. Chloé. Lisant par-dessus son épaule. Pâlit. Ne va pas. C'est un piège. Mais Louise secoua la tête. Si. Je dois y aller. Pour clore le chapitre. Pour Isabelle. Le mariage se tenait à Séville. Dans la cathédrale gothique. Sous les arches flamboyantes de El Alcázar. Louise descendit du train. Chloé à son bras un geste de défi délibéré. La ville andalouse. Avec ses patios fleuris de jasmin et ses fontaines murmurantes, semblait moqueuse dans sa beauté. La cérémonie fut un théâtre d'apparence, Béatrice en robe ivoire, Henri rayonnant comme un patriarche biblique. Mais quand Louise entra, un murmure s'éleva. Un vent froid traversant les travées. La nièce maudite chuchota Théon. Béatrice, au bras de son fiancé un banquier falot, se raidit. Tu oses venir? Avec elle? Louise. Droite comme une lame, répondit d'une voix claire, oui. Et j'apporte plus que ce $. J'apporte la vérité d'Isabelle. Elle sortit une enveloppe de son sac. Y glissa le billet vers ce $. Absurde. Symbole d'une rébellion pécuniaire.
Tenez. Pour vos bonheurs à laver. Le prêtre. Célébrant le sacrement. Sans pourpra. Henri bondit, sortez. Vous souillez ce saint lieu. Mais Chloé. D'une calme olympien. S'avança. Saint. Ce lieu est bâti sur des silences. Monsieur. Sur des amours niés. Des vies brisées. Isabelle l'aurait haï. La scène bascula en chaos, cris. Pleurs de Béatrice. Le fiancé médusé. Louise. Tirant Chloé par la main. Courut vers la sortie. Le cœur battant. Dehors. Sous le soleil de plomb sévillant. Elles s'arrêtèrent. Haletantes. Riant nerveusement. On est folle, dit Louise. Chloé l'embrassa fougueusement. Là. Sur les marches de la cathédrale. Indifférente aux passants. Folle d'amour. C'est notre Saint-Sacrement à nous. Pourtant, ce triomphe fut éphémère. De retour à Barcelone, un appel de Paris brisa l'idylle. La sœur de Chloé. Encore. Maman est mourante. Viens. Seule. Chloé raccrocha. Les larmes aux yeux. Je dois y aller. Louise. Juste quelques jours. Mais Louise vit l'hésitation. Le tiraillement. Ta famille. Ils te haïssent autant que la mienne. Chloé secoua la tête. Non. C'est plus profond. Maman. Elle sait. Pour nous. Depuis le début. Et elle veut nous voir. Toutes les deux. Le voyage à Paris fut un calvaire. L'avion survolait les Pyrénées. Ces montagnes qui semblaient diviser leur monde. À Orly. La sœur les attendait. Visage fermé. Suivez-moi. Pas de scandale. L'hôpital. Avec ses couloirs aseptisés et son odeur de désinfectant. Était un purgatoire moderne. Dans la chambre. La mère de Chloé gisait. Frêle comme une feuille d'automne. Reliée à des machines qui bipaient comme des reproches. Ses yeux. Verts comme ceux de sa fille. S'illuminèrent faiblement. Chloé. Et Louise. Isabelle m'a écrit. Avant de partir. Les mots tombèrent comme une révélation. La mère. D'une voix chevrotante. Confessa son amour pour Isabelle. Ces années volées dans l'ombre de la guerre froide des années 80. Quand l'homosexualité était un crime chuchoté. J'ai fui. Par peur. Pour toi. Chloé. Pour cette famille de fous. Elle tendit une main tremblante à Louise. Prends soin d'elle. Aime-la comme Isabelle m'a aimée. Sans regret. Chloé pleura. Serrant sa mère contre elle. Tandis que Louise. En retrait. Sentait les pièces du puzzle s'emboîter. Ce n'était pas une trahison. Mais un legs d'amour transgénérationnel. Un fil rouge reliant leur cœur brisé. La mère s'éteignit 2 jours plus tard. Dans la nuit parisienne bruissante. L'enterrement. Sous une pluie fine. Fut un adieu discret au Père-Lachaise. Parmi les tombes de Proust et de Colette ironie du sort. La sœur. Adoucie par le chagrin. Murmura à Chloé, peut-être. Que vous avez raison. L'amour n'est pas une malédiction. Mais le deuil raviva les ombres. De retour à Barcelone. Chloé sombra, nuit blanche. Regards absents vers la mer. Je me sens coupable. Louise. D'avoir caché tant d'années. Louise. Patiente comme une sainte laïque. L'entoura d'amour.
Elles marchèrent des heures le long de la Costa Brava, là où Isabelle et la mère de Chloé s'étaient autrefois embrassées en secret. Les vagues léchaient les galets. Et sous un ciel étoilé, Chloé craqua, j'ai peur. Peur de te perdre? Comme maman a perdu Isabelle. Louise la serra. Leur corps fusionnant dans l'écume. On ne se perd pas. On se choisit. Chaque jour. L'été céda la place à un automne mélancolique, où les feuilles des platanes de la diagonale jaunissaient comme des regrets. Louise reprit son poste à l'université. Mais les murmures persistaient, la lesbienne de la famille Dupont. Elle les ignorait. Se réfugiant dans ses cours sur l'art baroque. Ces toiles foisonnantes où l'amour charnel se cachait derrière des voiles pieux. Chloé. Elle transformait son atelier en un hôtel à la mémoire, elle restaura une toile d'Isabelle. Un portrait anonyme de deux femmes enlacées. Trouvé dans les papiers de la tante. C'est nous, dit-elle en dévoilant l'œuvre. Les coups de pinceau ravivaient comme une résurrection. Leur amour, loin de s'émousser, s'approfondissait, tissé de silences complices et de passions renouvelées. Une nuit, après un vernissage au Macba, elle rentrait ivre de vin et de rire, se déshabillant dans l'escalier, indifférente au risque. Dans la chambre, baignée de lune, Chloé traça des arabesques sur la peau de Louise avec ses lèvres, descendant lentement, explorant chaque courbe comme un territoire conquis. Tu es mon Espagne éternelle, murmura-t-elle, sa langue traçant des promesses sur le ventre tiède. Louise arqua le dos, un gémissement échappant de ses lèvres, ses mains emmêlées dans les cheveux châtains. Leur union fut un feu lent, un dialogue de souffles et de caresses, culminant en un cri étouffé qui fit trembler les vitraux. Mais le passé, tenace comme une malédiction balsacienne, ressurgit. Une lettre anonyme glissée sous la porte, on sait pour le dollar. Et pour vos secrets. Rendez l'argent, ou la famille vous ruine. Signé, un ami. Panique. Était-ce Béatrice? Ou Henri? Ourdissant une vengeance mesquine? Louise alerta la police. Mais les flics haussèrent les épaules, des menaces. Ça ne vaut pas une plainte. Chloé, pragmatique, proposa de tout révéler publiquement. Un article dans Elle Paix. Sur Isabelle. Sur nous. Transformons la honte en fierté. Louise hésita. La trahison familiale était une plaie ouverte. Mais l'exposition? Un saut dans le vide. Pourtant, l'idée germa. Nourrie par les carnets d'Isabelle, écrit notre histoire. Louise. Pour que les ombres ne nous avalent pas. Elles contactèrent une journaliste amie. Une féministe catalane aux dreadlocks et au regard d'acier. Les entretiens furent cathartiques, Louise raconta le testament. Le dollar moqueur, Chloé. Les amours croisés de leurs aînés. C'est une saga lesbienne transfrontalière, rit la journaliste. Du Duras Smith Almodovar. L'article parut un matin de novembre. Titré Le dollar de la liberté, l'héritage lesbien d'une tante rebelle. Il fit scandale, partages viraux sur les réseaux. Débats enflammés à la radio. Béatrice appela. Hystérique, tu nous déshonores. Papa fait une crise cardiaque. Mais Henri, curieusement, se tut. Et puis, une surprise, une invitation de l'Association pour les droits LGBTQ+ de Madrid. Venez témoigner. Votre histoire inspire. Le voyage vers la capitale fut un pèlerinage. Dans le train, Chloé serra la main de Louise. Prête pour le haut de l'affiche? Louise sourit. Nerveuse. Avec toi. Toujours. La conférence.
dans une salle bondée du centro de Arte Reina Sofia, fut un triomphe. Louise parla d'une voix ferme, décrivant le choc du testament, la vidéo qui avait fissuré le mur du silence. Chloé compléta, évoquant les lettres d'amour enfouies. Les femmes qui s'étaient aimées en cachette sous Franco. Les applaudissements crépitèrent comme une averse d'espoir. Une jeune fille, 20 ans à peine, vint les voir après, merci. J'ai peur de le dire à mes parents. Mais vous donnez du courage. Pourtant, le soir même, la trahison frappa au cœur. À l'hôtel, un appel, la voix d'Henri. Brisée. Louise. Ton oncle. Infarctus. Viens. Elles accoururent à l'hôpital, où Béatrice veillait, les yeux rougis. C'est ta faute. Cet article. Mais Henri, relié à des moniteurs, ouvrit les yeux. Non. C'est la mienne. Dans un murmure, il confessa, lui. Le pilier moral avait aimé un homme, jeune, lors de ses études à Salamanque. J'ai fui. Comme Isabelle. Pour l'honneur. Mais ce dollar. Il m'a réveillé. Des larmes coulaient sur ses joues ridées. Pardonne-moi. Nièce. Aime pour nous tous. La réconciliation fut fragile. Comme un verre de cristal fissuré. Béatrice, blessée dans son orgueil, s'effondra en sanglots, admettant ses propres infidélités, ses peurs. Je suis jalouse de votre liberté. Elles parlèrent jusqu'à l'aube. 4 femmes brisées recousant leur fils. Henri survécut. Et 1 mois plus tard, une lettre arriva, garde le dollar. Il vaut plus que l'or. Noël approchait. Et Barcelone se parait de lumière. De chorales chantant des villancicos dans les plazas. Louise et Chloé décidèrent de fêter chez elles un Noël laïque et païen. Elles décorèrent l'appartement de guirlandes inspirées de Miro, cercles colorés, étoiles tordues. Isabelle veillait sur elle depuis un portrait restauré par Chloé. Ses yeux bleus pétillants de malice. À la vie, porta Chloé. Levant un verre de cava. À l'amour qui défie les testaments. Mais le destin, ce romancier impitoyable, réservait un dernier coup. Au réveillon, alors qu'elle dansait lentement sur un air de flamenco revisité guitare acoustique et violon langoureux, Chloé s'arrêta. Pâle. Louise. Je dois te dire. Son regard fuyait. Ses mains tremblaient. Paris m'appelle. Pas la famille. Une offre. Pour restaurer les fresques de Versailles. 1 an. Peut-être plus. Le monde de Louise s'effondra. 1 an. Après tout ça? C'est une trahison? Chloé. Les mots blessèrent, aiguisés comme des éclats de verre. Chloé pleura, c'est mon rêve. Et toi? Tu es mon encre. Viens avec moi. Mais Louise recula. Le cœur en lambeaux. Paris? La ville des fantômes? Non. J'ai fui Madrid pour Barcelone. Je ne fuirai pas encore. La nuit se brisa en cris. En accusation, Chloé. Égoïste. Courant après des gloires éphémères, Louise. Possessive. Enchaînant l'amour à des murs de pierre. Elles dormirent dos à dos. Le silence plus lourd que les mots. Le matin, Chloé partit. Valise en main. Laissant une note, c'est une pause? Pas une fin.
Pour nous. Il faut respirer. Louise erra seule dans la ville. La pluie lavant ses larmes sur les pavés glissants du Barry gothique. Était-ce la fin? Le legs d'Isabelle? Ce dollar moqueur? N'avait-il servi qu'à illuminer une illusion? Les mois d'hiver furent un désert émotionnel. Louise enseignait mécaniquement. Ses conférences sur Velázquez, ces toiles où les regards des femmes portaient des secrets devenant des autels à sa propre perte. Chloé appelait sporadiquement. Sa voix lointaine depuis les chantiers de Versailles, les ors sont magnifiques. Mais froid. Tu me manques. Louise répondait poliment. Le cœur verrouillé. Travaille bien. Les nuits. Elle relisait les carnets d'Isabelle. Cherchant du réconfort dans ces lignes fiévreuses, l'amour est une mer agitée. Parfois, on doit plonger seul pour mieux refaire surface. Barcelone, sans Chloé, était une coquille vide. Les rues, autrefois vibrantes de leur rire, résonnaient d'échos. Louise visita l'appartement de Gracia. Tria les dernières affaires d'Isabelle. Au fond d'un tiroir, une boîte, des lettres de la mère de Chloé. Jaunie. Parfumée de lavande fanée. Ma belle Isa. Ton silence me tue plus que la distance. Reviens-moi. Ou laisse-moi t'oublier. Et une photo, 2 jeunes femmes. 30 ans. Enlacées sur une plage normande. Riant au vent. Isabelle et elle. Louise pleura. Comprenant enfin, l'amour n'était pas possession. Mais un don perpétuel. Un legs qui transcendait les corps. Le printemps revint. Timide. Avec les amandiers en fleurs le long de la Costa Brava. Une invitation arriva, l'exposition de Chloé à Paris. Au Louvre, un prêt exceptionnel de ses restaurations. Viens. Pour voir. Pas pour rester. Louise hésita. Puis acheta un billet. L'avion la déposa sous un ciel de mai azuré. Paris s'ouvrant comme une fleur toxique. Au musée. La foule bourdonnait autour des fresques royales. Mais Louise ne vit qu'une silhouette, Chloé. En tailleur noir élégant. Cheveux relevés en chignon lâche. Expliquant son travail à un groupe de critiques. Leurs regards se croisèrent. Et le temps suspendit son vol. Après la vernissage. Dans un café du Marais. Elles parlèrent. Vraiment. Pour la première fois depuis des mois. J'ai eu peur, avoua Chloé. Ses yeux verts humides. Peur que l'amour soit une cage. Comme pour maman et Isabelle. Louise prit sa main. Et moi? Peur de l'abandon. Mais le dollar d'Isabelle. Il m'a appris que l'amour vaut 1 centime de risque. Elles rirent. Un rire libérateur. Et marchèrent le long de la Seine. Les lumières dansant sur l'eau comme des promesses. Chloé refusa l'extension du contrat. Versailles est passé. Mon futur est à Barcelone. Avec toi. Elles rentrèrent ensemble. Le train les berçant comme un berceau. À l'arrivée. Sous la pluie fine de la Catalogne. Elles s'embrassèrent sur le quai. Indifférentes aux voyageurs pressés. On recommence, murmura Louise. Pas de silence. Plus de fuite. L'été les trouva réinventés. Elles voyagèrent, un périple en Andalousie. Dormant dans des cortigeaux blancs. Dansant le flamenco sous les étoiles. Corps contre corps dans une étreinte qui effaçait les cicatrices. À Grenade. Dans l'Alhambra. Chloé offrit à Louise un anneau d'argent gravé, $1 d'amour. Louise rit. Glissant l'anneau à son doigt. Pour l'éternité. La famille. Lentement. Se racheta. Henri. Remit.
Envoya une carte, fière de toi. Nièce. Vie pour Isabelle. Béatrice. Enceinte. Appela pour des conseils, comment aimer sans peur? Même la sœur de Chloé visita, apportant des macarons de la durée et un pardon timide. Un an jour pour jour après le testament, elles organisèrent une cérémonie privée sur la plage de la Barceloneta. Pas de prêtre. Juste le bruit des vagues et le vent salé. Louise lut un extrait des carnets d'Isabelle, l'amour lesbien est une révolution douce. Un feu qui réchauffe sans consumer. Chloé répondit par un poème de son cru. Ces mots tissant un voile autour d'elle. Elles échangèrent des vœux. Scellés d'un baiser qui goûtait la mer et les larmes de joie. Le legs d'Isabelle n'était pas le dollar, ni l'argent. C'était cette vidéo. Ce cri du cœur qui avait fissuré les murs. Libéré les voix. Dans un monde encore prompt au jugement. Leur amour fleurissait. Humaniste et résilie. Un hymne à la tendresse rebelle. Et sous le ciel étoilé de la Costa Brava. Deux femmes marchaient main dans la main. Leurs ombres fusionnant en une seule. Éternelle.